Bot. Nomor satu benderanya kayak bot. Itu biasanya bot aku itu. Anggap be bot. Gampang ditolaknyo pulo aku. Siapa? Murian. Serius lah mainnya. Bot cuman. Serius lah mainnya. Serius, serius. Kau buat sudah berapa banyak habis duit kau, Yan? Hah? Sudah berapa banyak habis duit kau beli cash? Tak tahu juga, Jang. Galak tu bingung nak ditaruh mana duit tu. Boleh lah. Cuman PUBG ni lah aku bangga-banggakan kau. Unggul, lebih unggul lah dari aku. Cuman PUBG ni lah gamenya. Sisanya, sisanya lah. Wih. Ini kemana ya? Ke hutan ini? Ya Allah, mampus, rek, rek. Emang kalau bot ni mau terjun tu entah di mana, bingung aku. Biasanya bot kalau terjun. Macam mulut kau bau tu. Top list letak ni siapa? Orang Padan, Yan. Oh. Ado AKM ni mau dak? Yan, AKM mau dak, Yan? Kasih Pak Iwe. Ardian suka AKM soalnya dia. Lawan, Ja. Hampir mati kena bot gua. Loh, ada punya sniper. Aku ada dua nih, peredam sniper. Mano, Ja? Ini nah. Mano, Ja? Aku nih. Peredam sniper. Mano? Let's go. Mano, Beler? Tahu. Ini lo bego, pakai. I got supplies. Astagfirullah. Eh, tak parang juga. Di depan mato. Jan. Form up on me. Kalau tu senjata yo, ngaran-ngaran tang mano, Yan? Agak mati konyol pulo kayak kemarin. Masih hebat kau lah, Yan, main, Yan, daripada yang nomor 4 itu. Oh, gitu. Timbul kau lah, Yan. Yo, nomor 4. Urian. Oi. Apa? Apa letak di sana? Ah? Enam kelas kakap itu. Ko, HP ko Xiaomi ni, nggak jelas omongan ko. Beli Samsung lah, boy. Bali Xiaomi, ais, lemahnya. Xiaomi juga kan barang bagus. Iyo, cuma kalau ngomong nggak jelas dia nih. Jelas apa ndak jelas, Yan? Curiga aku, jangan-jangan HP kau dah yang ndak jelas kan? Kau ngomongin HP orang lain. Iya. Iya, makanya itu. Woi, aku kalau yakin ni, Ja, bot yang bawa mobil, Ja. Yalah. Ayo, sabar yo. Rempak bae, Ja. Ledak lah mobilnyo, Cuk. Kan tumbur, eh. Hampir. Sikat yuk, satu orang cuman. Kasih Pak I be. Tu bot itu. Maju, Pak I. Ada peluru 7 mili dak? Kampret. Ayo. Naik, Cuk. Galak-galak kayak gini nih, Mamat. Dio nge-lag paling tu, Ja. Iyo. Wifi ST, wajar weh. Ayolah, lari weh lah. Ja, tunggu, Ja. Cuk, orang ni. Habis, Cuk. Ja, cari flare gun, Ja. Ja. Yan, kau masih pakai motor Tiger, yo? Iyo, Jo. Napo? Jual bae lah untuk aku, jual bae ka aku. Kalau kau mau, jemput bae, kasih. Alai. Engkol gak bisa lagi. Eh, starter nih, basing bae kau. Vespa kau tu lah yang kasih Ardian. Vespa tu dah Surabaya sekarang. Hah? Ngapain Surabaya? Hati-hati yo, satu squad di sini. Kalau bukan galo rumah ni. Ja, cari scope, Ja. Alah, lah periksa semua. Dak ada lagi dah, deh. Cari, habis tu tandain. Apo tu manceh-oceh tu? Siapo manceh-oceh tu? Gak bisa telepon. Apo? Saudara aku ini, Ja, kok awak asing bae kok ngomong kan ni. Iyo, masih zaman manceh-oceh yo. Bingung aku. Yang bikin COC aja lah mati aja. Form up on me. Form up on me. Lawan, Ja, lawan, Ja, lawan, Ja. Mana dia? Woi, mini tu ada tiga rumah sakit. Player tu. Dia ada kali enam ya. Belum dapat aku, Yan. Aku adonyo holo. Mau? Holo itu bukan scope itu. I got supplies. Kalau holo kan juga. Ya, kalau mau, wir, batar kita sama kali empat. Bastard. Takut nian rugi baca tu. Ah, nak mancek jugo baca tu. Form up on me. Ja, mano ndak ado suaro cewek, Ja? Aku lagi dak di lab, Yan. Kan? Kau ado cewek cuma di lab cuma. Form up on me. Ai, Ja, kalau Pak Jenela tu lambat. Mau ke mano kito, Cuk? Ja, Pak I udah dapat helm level 3 belum? Kau tanyalah dia langsung yang bersangkutan. Nanti mati dia. Ada musiknya sekarang ya. On my way. Ada peluru 7 mili dak? Minta aku dong. Pak I, kau dicari, Pak I. Ini siapa? Yang budak tu lah. Aku punya sniper, tapi gak punya scope. Udah aku meja tukar SKS dia. Mantap. SKS itu sniper kan? Gak bagus. Gak bagus. Aku juga pakai SKS soalnya sniper itu tuh. Dia mau pakai K98 tuh. Itu sniper itu mereknya AR. Bukan, cuma nggak masih kategori sniper. AR itu apa panjangan dia? Hai. Awas, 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 awas. Ya, orang tu. Mano budak ni? Kampret, kampret. Woi, mati bot level 2 itu. Ini balik membantu. Kiri jangan. Di kiri tu jangan. Dekat Tak nampak jah. Kurang badarah dulu yo. Bot itu jah, anggap be bot. Jah, anggap aja itu bot jah. Mano lawannyo? Kanan nian, kanan nian. Lah, tongkok. Hei! Anjir, di mana sih? Di atas yo. Weh, tingga bot gitu. Bot, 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 tolong bot. Tak kelihatan, sumpah. Belakang lain. Hai, tipis lah lapan. Belakang lain, kiri kau lain. Belakang kiri lain. Tar, tar, darah aku mati. Aduh, aduh, belakang lain. Weh, Bai, tolong, Bai. Belakang lain. Kiri kau lain. Itu bot tu. Bot tu. Anjir, mati. Iyo, bot kampang dia ni. Masa nembaknyo bodoh. Masa bodoh nembaknyo bodoh tu. Kawan tu maja dulu, itu bot level 3 tu. Kau bot level 1. Dulu, dulu, parah ni. Kalau bot lawannyo bot pula ya. Gilo, mati pagi aku gara-gara bot. Ayo, ayo, chicken, eh. Jangan, jangan dulu, jangan dulu, Kang. Wah, mati kan lo. Jangan dulu, Kang. Aku nak ngelut, kan. Jangan dulu, Kang. Aku nak ngelut. Jangan dulu, Kang. Sudah, sudah aja, aja. Gilo, GG, bot kito aja. Empat yang ngekill. Arya ni tahu air yo. Iya, kelapal nian lah kau tu. Helm kau tu pakai. Kan aku bilang pakai helm, helm level 3. Ngeri, Pak. Eh, keluar skillnya, Maja. Zona jauh tu, ah. Ada mobil kok, santai. Di mana lawannya nembak aku tadi tu? Apo yang kau bom tu, Ja? Ado urang idak, bom-bom bom bae. Lu start dah. Ayo, Kang. Mobil, Kang. Ya, ayo, ini mobilnyo. Ayo. Weh, kau ado sniper dak, Jang? Aku ado kali lapan nih, minta, oi. Kayak itu sniper itu. Bisa dia untuk kali lapan tu. Ardian tadi pakai apa kau, Yan? Dak ado mini yo? SKS bisa kali lapan loh. Ya Allah, orang ini. Bisa. Bisa kali lapan SKS, Kang. Oh iya, bisa, bisa, bisa. Iya. Ajaib. Gilo, ngeri main samo bot ni. Adian keluar ya? Enggak, masih ada dia. Cuman dia diam. Lurus be, Pak, eh. Pencet pos itu. Kau kemana itu, Ja? Lurus be, Ja. Bisa jalan di air tu. Nyebrang itu, Kang. Aduh, di situ, woi, jalannyo, woi. Ayo ikut aku. Mano? Di sini, nah. Aduh. Ayo. Ayo ikut aku. Udah masuk itu. Ke kanan lah, Pak. Eh, ke situ dekat zona itu. Jembatan sebelah kanan. Kang, kill berapa kau, Kang? Kill empat dia. Wih, GG bodoh aku sekok ni. Gampang. Aku kill enam. Kan dibilangin mati zona kau. Kill empat mati zona kan. Ai, boy. Dah. Goblok kan. Bandel kau kan? Bandel kau kan? Dengarin bilangan, Mak. Kok dengarin omongan Mayor tu ke kanan ke? Eh, ti konyol lah kau tu. Ya Allah. Mati kena zona, cuk, cuk. Baru bunuh empat, mati zona. Baru muji dikit. Nyungsep lagi. Ya, kanan be, kanan be. Kita cari kapal, cari kapal. Cari kapal, ah. Nah, kapal, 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 kapal. Kapalnya, kapalnya. Wah, deras nih zonanya, Ja. Makanya, ayo cepat dikit. Kalau naik kapal tu bisa ngisi darah. Masih enak lah. Cepat. Wah, dah lah. Kalau sampai daratan, Ja. Isi darah dulu. Nyampe nih, nyampe. Isi darah dulu. Nyampe nih, nyampe. Nah, yang aku tandoi itu, Ja, yang aku tandoi, yang aku tandoi dekat itu. Lurus bae, lurus bae. Aduh, mati zona kito, Ja, Ja. Enggak lah, mano di dekat tu zona. Isi darah dulu. Isi dulu. Isi darah, tembak di bot, mati. Kalau lari kencang tu, jangan pakai senjata, Maja. Iya. Mano kau tu, Ja? Kemana? Kau yang kemana? Bring up voice chat. Yang satu ke kiri, yang satu ke kanan. Aduh. Hati-hati, Kang, yo. Di atas ni enak. Ini nih, nyantap dari bawah. Gilo, selamat, Pak, ini. Kau upgrade skill mano, Pak, ini? Apa? Kau upgrade skill di mana ini? Kemarin nggak kayak gini-gini nih, ya? Ado samo, Mas. Oh, ado. Tu dekat supply. Di rumah-rumah tu dah, Ja. Sini be dulu kito, sini be dulu kito. Kau jangan tegak lah, sayang. Hati-hati, kito dibokong. Wih, aku lupo ngambek bom tadi. Kampang lupo nian. Banyak bom tadi. Tas kau level berapa sih? Kau ado bom dak, Ja? Ado aku. Minta, Ja. Barter lah. Cuman, kau dak ahli makeknyo. Asap atau bom? Bom. Ngapain pakai bom? Kang, mano kali 8-mu, Kang? Pakai lah, dak ado kali ado lagi. Pakai SKS nih. Iyo, masuk mampak lah. Kali 8-mu. Gak ada, gak bisa, Ja. Hah? Gak bisa kayak mana? Arah mana lo? Ini lo. Arah mana tempatmu? Tempatmu? Iya. Bring up voice chat. Ja, Ja, di sebelah kiri itu, Ja. Kok kelihatan itu, Ja? Enemies ahead. Hah? Sebelah kiri, pohon sebelah kiri. Bukan yang itu. Yang jauh, yang jauh. Yang jauh, serius. Tadi ni, dah lari dia. Di dekat supply itu tadi yang tu. Tu, tu, tu. Geser ke. Tu ah. Ke kanan dikit. Kanan. Tandoi, Ja, tandoi, Ke kanan dikit, Ja. Duo itu, Ja. Let's go. Tu, tu. Tu. Ah, kan? Eh. Dah bilangin. Tembak lah, bantu lah, Pak eh, Pak eh. Tu orang pakai Kar. Iyo, maju dak mau nandoi. Tu orang pakai Kar 98 itu. Enemies ahead. Sekali tembak, out kau. Tembak aja. Enemies ahead. Mana megang kali 8 nih? Bukan. Kang, mana, Kang? Ini nah. Banyak itu satu skuad, hati-hati kau. Aduh, Kang. Kali 8-mu, Kang. Ini nah sudah, Ja. Oh, dia mutar tu, Ja. Hati-hati, Ja, dia mutar tu. Iya, heeh. Dia lari ke kiri tadi. Oh. Kan? Oh. Bilangin. Ini. Tolong, tolong, cepat. Ke sini, ke sini, ke sini, ke sini. Asap dulu, asap dulu. Aduh, asap, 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 asap. Aku nah. Kau di batu ni, kau di batu ni. Kasih asap di batu ni, kasih asap di batu ni. Aku dak ado asap. Ya. Cepat dikit, jangan, jangan, jangan. Aduh, mati kau ni, Kang. Aku juga mati. Zona jalan. Dia pakai Kar 98 tu. Aku buka jalan kau, Kang. Cie. Tu baik, tembak. Oke, oke, baik. Gampang, gampang. Ai, depan aku. Ai, sial, sial. Dah, Ja, dekat aku tu, Ja, ada dua orang, ada seko orang, Ja. Satu skuad itu, masing bae siko orang. Bom aja, Ja, bom aja semua. Pindahlah. Ja, sebelah kanan, sebelah kanan mayat aku tadi tu nah, Ja, ado seko wong, Ja. Gilo Maja nih. Chicken, Ja, satu skuad tu, Ja, kau bunuh. Ah. Nampak, nampak kau, Ja. Dari mana sih? Yang bunuh Pak Ai tadi tu. Oh, sana.